Sözni filologiya ilimler namzeti, Qırım federal universitetiniñ dotsenti Şevket Yunusovqa beremiz. Buyurıñız, Şevket efendi. Selâm aleyküm, ana tilimizniñ, edebiyatımız, tarihımıznıñ sevdaları, qara sevdaları der edim. Bizde qara sözniñ yerine köre manası bar. Eñ küçlü sevgenler demek isteyim. Bu kösterilgen şeyden soñ, oqulğan şeyden soñ biraz söz tutmaq da qıyın kele. A men özüm tekrardan opponirovat etmege tırışacam. Maqsat da belli ya, bizge Çobanzadeniñ keçken izini, başından keçirgen şeylerni duydurtmaq, duyğudaş etmek. Şu içün, Zera hanım, sizler komandañıznen beraber bu şeyge irişkendirsiñiz, deyim, sağ oluñız. Evet. Bugün bizni mında Bekir Çobanzade topladı. Zaten, olar, o devirniñ münevverleri, adam toplamağa bilgenler. Keçinip, tabutta alıp kütleyatqan olsalar bile toplamağa bilgenler. Hatırlañız İsmail Gasprinskiyni, resimlerde, Bağçasarayda işte cıyılğanda, halq derya-deñiz olıp aqışqanını körmelisiz. Şevqiy Bektöre İstanbulğa qaytqanda kene yüzlernen talebeleri onı qarşılaması. Bekir Çobanzadeniñ ilk Azerbaycan yolunı tutar eken Qırımnı terk etmesi, kene ne qadar adamlar toplaşıp onı mından ozğarması, bu, bugün masalday arqadaşlar. Bugün bizni endi mında topladılar. Çobanzade aqqında aytacaq olsam, o bir derya, deñiz. Azerbaycan dediler, Özbekistan dediler. Biz bayağı bir yaş, bala olğanımızğa baqmadan, bizge bile Taşkentte, Özbekistanda Bekir Çobanzadeniñ ögünde oquğan professorlarnı körmek qısmet etti. Men bu şeyden ğayet bir bahtlı sezem özüm, arqadaşlar. Ana, bir uyğur, bir çali da bar edi. Babam bir vaqıt Gasprinskiy dese, Ha, Gasparanskiymi, a, terciman, a, dep şaşsa, o ösken sayın biz de tavlana edi yüregimiz. Öyle, öyle insanlar olğan aramızda. Şimdi, böyle der eken, men 2001 seneni hatırlayım. O vaqıt Ali Belâlov degen nazik bir eykeltıraşmen kelip taptı da, Maqsat şimdi Bekir Çobanzadeniñ eykelini yerleştirmek eken Qarasuvda. Ve şimdi bir belli kontseptsiya işlep çıqarılmaq kerek, Çobanzadeniñ tutqan maqamı, dünya baqışı, faaliyeti ve ilâhre, olarnı şu eykelde bir seslendirmek kerek işte. Ve şimdi Matizalki degen yerde bir teşkilât bar, bir organizatsiya. Biz anda bardıq, baqtıq. Men o vaqıt daa bu eykelcilik inceliklerini mınasa añlamayım. Reykadan böyle bir skeleti yapıla eken, soñ üstüne çamur bir teni berile eken, razmerlerini alıp onı taşqa keçirmek içün eken bular episi. Soñra, belli bir vaqıt keçken soñ, Şakir Selim, Yunus Qandım, Allanıñ rahmetinde olsunlar, Ayder Emirov qoşulıp, bu muzakereni ettik daa bu şeyni, cümleden Ayder Emirov Ya bu noğaylarnıñ, dey, boyu qısıqça ola turğan, mında uzun olıp çıqqan. Aydı, mında öyle olsun, pek printsipial olmasa kerek, şaqa tarzında aydı qabul etildi. Ve şimdi köz ögüne ketireyik Bekir Çobanzadeni, ne körermiz? Baqıñız. Ayağı sozulğan da, üstüne ekinci ayağı qoyulğan, e. Şimdi mına bu vostoçnıy stol, ne deyler oña, Nariman oca, siz daa yahşı biledirsiz, mına bu granyon dey. Şimdi qolunı qoyğan qonaşte ve qolunda qalemi bar. Yani alimlik, şairlik mına bu yerde kösterilgen. Şimdi onıñ alim olğanı daa devam etmek kerek, mına bu galstugı ve mıtlaq hususiy bir çizgilernen birsi, nesi, qalpağı. Ve qayda baqa, ilerige baqa, arqadaşlar. Ve şimdi eminlik oqula onıñ mına bu yüzünde, özüni tutmasında. Mına bu şeyler anda kirsetildi. Halqçanlıq ve alimlik dedik, arqadaşlar, şairlik degen sözler keçe mında. Şimdi Bekir Çobanzade mından Macaristanğa ketkende, anda siyasiy mına bu vaqialarda da iştirak etkenden soñ, udan evel, o devirde ve soñra onıñ bir sıra şiirleri, zaten esasen şiiriyeti o vaqıtqa doğru kele Bekir Çobanzadeni. Ve o vaqıt yazğan eserlerinde özü siyasetke qarışqan bir insan olsa da, siyasiy mevzularnı aman-aman körmemiz demek mümkün. Çünki Bekir Çobanzade bu ayatnıñ, bu yaşayışnıñ çöplüginen, kir-kifosınen oğraşı-oğraşı o qadar bıqqan ki, romantizmge meyil bergen insan bu dünyanı terk etmege istey artıq. Çünki o temizlik olsa o dünyada olacaq. Amma yalıñız ketmek degil de, özünen ketkende mına bu milliy çizgiler olğan tilni almağa istey. Tilni almağa istey ve anav millicesine kiyinip quşanğan urbalarnı almağa istey. Çünki o anda oña daa küç berip turacaqtır daa. Ne dey? Şimdi men bir ayağımnen endi qabirdem artıq. Ekinci ayağım ana-mına alacam. Ana şimdi topraq üstüme üyülgenden soñ, bizim cigitler atlarına oturğan soñ, yani serbestlik, üriyet temsil e, men ögüñizge çıqarım, aldıñızğa çığarman, dey. Ana o vaqıt atlanğan cigitler, keliñ menim yanıma da, men qabrim etrafında dolanıñız ve men turıp andan qaysı colman ketmek kerek bolğanın kösterirmen sizge, dey. Ve bu romantizm anane olıp kelgen anav şarq romantizmi dep tüşünmemelidir. Avropanı körgen Bekir Çobanzade o vaqıt dersiñ bu Avropa usulındaki romantizmge ne yapa, meyil bere. Şiiretni atladıq. Şimdi nesirge kelecek olsaq, romantizmdeki duyğulardan farqlı olaraq mında daa ziyade realist sayın ögümizge çıqa Bekir Çobanzade. Mına o vaqıt ne deyik, mına bu tenqidiy realizmge oşağan bir şey kenişçe qullanılğan bizim edebiyatımızda. Filologlar şimdi onı daa yahşı biledirler. Misal içün hatırlayıq, ne, neni aytayım, İsmail Gasprinskiyniñ İvan ve Suleyman ikâyesini. Ümer İpçiniñ öyle Bosağa ya da Açlıq hatirelerinden ikâyelerini hatırlayıq. Aybulla Odabaşlar, İlmiler, başqalarını. Şimdi bular çetten sanki halqımızğa turıp baqqandayın olurlar da ve onıñ aqsağan, kelişmegen, uymağan şeylerini qıtıqlap alğandayın olurlar. Yani böyle yapmamalı, bu şeyden vazgeçmeli. Şimdi baqıñız. Armanda bir şair degen ikâyesi keçe onı. Armanda bir şair. Şimdi köy yerde mına bu armannen aşlıq östürmek, ayvan, piçen ve ilâhre ne olur köy yerinde o vaqıt. Şimdi bular arasından ayırılğan bizim Ablâzimiz dünyanı körip kele, oqup kele. O da nedir? Türkiye. Amma qısqa vaqıt, babası ölgenden sebep mında qayta da ve ğaripçik oldı-olacağı eki satırdan ibaret bir Şiirmi, şiirmi degilmi, oña oşağan bir şey uydurğan. O-o-o! dep, şair adı çıqqandayın ola anav köylüler arasında, özüdayın yaş taqım arasında. Başqaları da añlaylar, amma o şiirlerni oqup bergen sayın bir Zibide abay bar anda, yaramaz, aqiqiy qırımtatar qadın, yaramaz. Ve anda bir Celâl Çelebi degen bir şey bar, olâ Zibide dey. Eger sendayın soyu bir yüksek maqam olsa, Rusnı da, yaponnı da ölüsini aydar, dey. Soñ, olar özüne alalar daa yaqın, Zibide abay, Çelebi, Celâl Çelebi de. Bu da şaşa biraz, öyle eki satır uydurdım, men olarnı iç de közde tutmadım, neçün maña öyle atılalar bular, dey, şaşa da şaşa. Amma er kes yuqlağanda, bu yuqlamay deyecesini kene bir bilgi almağa tırışa, işte, yıldızlarğa baqa, bir şeyler oylana, tüşüne. Kel kelelim, şimdi İndemez Celil degen bir ikâyesi bar, İndemez Celil. Şimdi, arqadaşlar, bu öyle bir insan ki, Bir flegmatik tabiatlı bir insan. Yani indemez, hususan müellif mında bir kontrast yapa apayınen beraber. Apayı nasıl insan? Ağzını açar dey, közlerini cumar, yani tatar radiosı. Ve köyden köçmegen mevzusı qalmaz. Anavın oğlu öyle eken, qızı böyle eken ve tökmeyip, saçmayıp epsini aytıp bitirmegence tınmaz. Bir de eñ şaşılacaq yeri şu ki, aqayından, Añladıñmı? dey. E, e, dey de o ğaripçik de al amına bunesini çalasın, kite soñ çalmağa. Cevap berecek olsa, o cevap bergence yuqlap toymağı mümkün. Özüni sıqmağandayın bir adam sözde bu Celil, amma müellif mında bile bizim qaratatarlıqnı teşkerip baqa. Ne yapa? 1914 senesinde Antanta cenki kele de, bu, bu ğarip bara tüşe anav nege? Macaristanğa. Şimdi anda siz kene soğuşırsızmı, cenkleşirsizmi degende. Maña ne medalı kerek, ne ordeni kerek. Menim vaqtım keçti, endi yaşlar cenkleşsinler, dey. Ya Qırımnı alacaq olsaq, Qırım alacaq olsaq, cenkleşirmiz, dey. Ve ana oquğan adamlar bilmeliler, vagonda ana ofitserge yahşı bir şamar yandırması. Ne içün deseñiz, ana tütünne toquna, e, Nariman oca, bir şamar yandıra, bara tüşe vagonnıñ o tarafına. Şunda Celil aqaynı, flegmatik tabiatlı Celil aqaynı eki şeyine Alla saqlasın toqunılmasın, çubuğı ve halqı. Çubuğına toqunılsa, eñ azından kötek aşar. Halqına toqunılsa, Ne medal, ne orden. Yaş olmağanına baqmadan, atlanır, miner atına, kiter Qırımnı elde etmek içün. Şimdi diqqatıñıznı çekmege istegen şeyim, aziz arqadaşlar, mına bu insanlarnı Çobanzade tekaran Qırımdan çıqara. Azmı, çoqmı müddetke çıqarıp kele de, olar dünyanı körip, endi bir bilgilernen, başqa dünya baqışnen silâlanıp keleler. Ana, o vaqıt Celâl aqaynıñ da tatarlığı uyana, Ablâziz de başqaca baqıp başlaycaq. Amma üçünci bir qısqa mına böyle ikâyeçikler, olar kiçkene az yazsalar da çoq şey aytmağa bilgenler. Erteci Murat kibi bir efendimizni hatırlaycaq olsaq, onıñ şimdi özüniñ malını satqan bir yerçigi bar da, bir magazinçigi diycemiz. Şimdi andan kelgen soñ apayına onı uyantmasını rica ete de, amma saba kelgende apayı ğarip dert çekişe, uyantamay ana aqayını, tursatmaq bir belâ. Ne dey Çobanzade, demek, bergen sözüñ üstüne çıqma bil daa, dey. Apayı eñ soñki epizodda apayı tursatacaq olsaq, efendim, turuñız daa, ya tursat dep ayttıñız, ket başından. Efendim, ya saba oldı, anda nevbet toplanacaq, ket başına de. Efendim, tursañız şunı, ya ayttıñız da, uya. Bir etikata ana apay zornen qatıp, qaçıp qutula qapınıñ nesine, tars etip qapığa barıp teye etik. Ana, müellif tüşünmek içün bizge bir meydançıq qaldıra. Çobanzadeniñ angi bir eseri alınmasın, olar tüşünip taşınmaq içün, belki geceleri yuqlamay içün, yuqlamayıp tüşünmek içün bir menbadır bizge. Ve eñ soñu, arqadaşlar, Çobanzadeni, aytqanıñız kibi, mında biz daa çoq qazacamız, qazğalaycamız, daa nice-nice şeyler çıqacaq. Bir fakt, Yañı dünyanıñ soñki nomerinde İsmail oca Kerimovnıñ bir maqalesi çıqa ve yañı bir faktqa oğray o şimdi. Biz Çobanzadeniñ doğğan yılını 1893 dep bilsek, bir vesiqada 1892 dep berilgenini tapa, ana o anketasında özüniñ qolunen toplağan. Ve daa yaqınlarda çekeleşile edi, Çobanzade rektorı oldımı, yoqmı, bugün de bugün biz çalışqan universitette degen şey. Ve ana professor Filonenkonıñ işte akademik Kraçkovskiyge yazğan mektübinde o kerçekten de rektor saylanğanı, bu maqamğa oturğanı ve meditsinskiy fakultetni qurtarmağa çalışacağını işte aytqanı kösterile anda. O ayaqlarını tiriy, rektor olmaq istemeyim dey, amma vaziyet öyle ki, Çobanzadeden de lâyıq insan yoq ana o yerde. Amma maqam üstüne maqam, Moskva onı tasdıqlamay, öyle de soñ rektorlikten ketmege mecbur ola. Arqadaşlar, aytılacaq olsa şey çoq, amma menim vaqtım sıñırlı, endi böyle eteler. Diqqatıñız içün sağ oluñız.